W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Miłość naszego zgromadzonego Jezusa Chrystusa, lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestre, kniezu, lubi hostcze, lubi ostatni. Jutro na radość je nas znowa dostanowa. Dżens w nocy sme oswiecili, Chrystus nasz kniez je hordosnie zrowa stanu. On je pozbudzował wszystkich swoich, on pozbudza dżens nas. Myśmy kmani je słyszeć, jeho nasledować. My prosimy, żeby szobot nas wote wzał, sztoż nas wot nie chodzili. Smij so nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz a wodę nam nasze winy, a dowiedz nas k sebi do swojej krasności. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, pełni radość, że świecimy dżens jutrończku. Twój Syn je zrowa stanąwszy śmierć przedobył, a nam niebiesa otworzył. Wobnął nas ze swoim duchom, zabychmy też my z martwych stanąwszy, świetle żywi byli, kotreż je Chrystus, kiż je z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Czytanie z apostolskich skutków. We wonych dniach watury Peter swój hod a porycza. Wy wieszcie, što je so wszy Judei stało. Spoczałszy so Galilei po księcy, kotruż je Jan predował. Wieszcie, wo Jezusu z Nazareta, jak je Bo jeho żałbował z Duchom Świętym a mocu,
jakie po kraju chodził, dobre činio, a wustrowujo všetkých od diabła, zwotroczenych, dokež był bez nim. My sme svědci všeho toho, što się wun činil w kraju Židov a w Jeruzalemie. Jeho su na drewo powiesnuli a zmorili, ale Bóg jeho na trzecim dniu zbudzi, a da so jemu zjewić, nic czemu ludy, ale od Boha przede wyzwolenym świadkam, nam, kiśmy z nim po jeho zruastanieniu jedli a pili. Wun je nam poručił woziwić ludy a za to świadczyć, zo je wun od Boha postajeny sudnik żywych a martwych. Jemu świadcza wszyscy profecia, zo so przez jeho mieno reši każdemu wodadża, kiż do niego wierzy. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista Svjata Japoštova Pavla Kolosanom. Bracia sotry, jelizo še s Chrystusom staneli, pytajcie, štojše horeka, či sedzi Chrystus przy Boží prawicy. Štojše horeka miejcie na mysli, nic to, štojše na ziemi. Przetoście o tym ryli, a wasze żywienie jest Chrystusom w Bohu skowane. Gdyż pak so Chrystus nasze żywienie zjawi, wtedy pokazacie so też w nim w krasności. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja. Nasze pasjajenio je woprowany Chrystus. Dajcie nas hoscinu świecić Kniezu. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Janu.
Prvního dňa týdženiu ráno záhe, když běhiště tma, když je Maria Madlena kruj, a volada kamen votrua votrvaleny. Tuž běžeša přinže k semane Petra k druhému učomnike, kotrož Jezus lubovaše, a prají jimaj. Kněza su zrovazali a nevíme, že su jeho položili. Tuž vujnže Petra tun druhý učomnika, džeš taj kruj, běžeš taj obaj nadoba, ale tun druhý učomnik doběža spěšnějša hač Petr, a přinže první kruj. Skilivši so, volada tam rube leža, ale nezastupí. Nitko přinže ty Simon Petr, kiž by za ním šel, a zastupivši dorova, volada tam rube leža. Rubno pak, kotryž by na jeho hłowie było, nie leżeše z rubami, ale było sobie na jedne miejsce zawalene. Potom zastupí tež ten druhý učomnik, kiž by první kruj přišel, do volada a vyrieše. Přetož ona ještě písmo nezrozumieštaj, zo ma vun z mrtwych stanyč. Tuž odtenžeštaj učomnikaj zaso domoj. Radostne poselstwo naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi osadni. Zas a zaso su ludzie na najszelakoresze właśnie wiedzieli, to, štož džens svědčimy, jim odpovědujo tak zvúraznič, hač přes jednu kompoziciju, abo přes jeden text, zo su s tym, što su stvorili, druhých natyknili, znajmniejsza narečeli, putali. Tak putali, zo je so słuchało, a zo je so přiwzało. Štož su oni potem, da su zrozumili, očože za sebe přivzali. Kelko věrivých začuva runje tak, když zaklinča jutrone kirluše, o sebe tu pola nás ve Serbach, husto dost prastare melodie a teksty. Ty chceš podla być. Cyle jasne, podla być. Činie czy on. Kelko żadostcze za wumoženjom, kelko dovery do wumožaceje mocy Boha, kelko dżaka za dostate dobroty a lubenu nowu szansu, klinči z melodiją, z tekstu naszych wódców, z naszego nastajenia, jemu naprzeczo, Jezusej. Dżens Chrystus z martwych stanuje. Po honach, tu nasze wokolenie brusach, znoszuje so tuta jutro na kłała. Mocne klinči połszej łużycy, a też hewak połszym świecze. Jako pak buchu ludzie tedy se prynie jutroneje radosće vědomí, stášlo všitko bez vulkého vyska. Všude by celé čicho. Ze slzami ve očomaj přinže žonská krovi. Janželi so jo prašeštaj, čo dla plačeš. Ona odmoví s napřečeným prašenjom, že staj mojho kněza položivoj. Odmovu daje kněz sam. Ona však jeho nespoznaje, mini zo je to zárodnik, s kotrym šričí. Zvodkal miła ona tež wiedzieć, što je nam jasne. A tole może ona uprajić, wiem, zo je mój umožnik žiwy. Žonska, tak ju Jezus narečí. Niczo osobinskiego na tutym postrowie nie.
Ryzy dystanca klinči z tajkoho postrowa, kak tež nic. Přetož mjez Jezusom, kotrohož by ona niedy přewodžała, a zrowastanym kniezom, kotryż nitkle przedniej stej, a kotroż ona nie spoznaje, leża świety, śmierć a wieczne żywienie. Přiwšim praj teologia, Jezus je jej jako zárodnik bližší, hač moa se to sama za siebie ujasnić. Nie je tak, że je zárodnik tej zárodže, kotryž menujemy paradis, Bóg nie sam. Wun, wo kotrohož Maria Madlena jeszcze żaruje, je jej dawno, cyle blisko. Gdyż so w Ewangeliach wo všich tych podawkach ryczy, czyni so to šo z jara wielkim respektom. Hacz również bychu Jezusowi uczomnicy wiedzieć mieli, że Jezusa zrowastanego najdu, a jeho jako tajkoho nie spoznaja, so im niczo szpatnego nie praj, nie stanie. Kaj všich tych prvních svědkov, tak vedu zčenice tež nas, krok po kroku k dopoznaču, haj zawierno, kniez je žiwy. A pomału. Jeno pomału zubia so sylze a skadża wiedome, so je Jezus Chrystus mjez nami. Zrudoba a strach so zubitej, nadzieja a dobiera přibieratej. Nesmiernie krasny skutk dobycze nad śmierciu, przewinienie złego, stanie so bez hołka a dołka, bez zczasenia ziemię, bez niebieskich fanfarów, cicho, w jednorych dialogach z jednorymi słowami. Jutrona radość chce zas a zasa zrozumiena, přiwzata być, sposredkowana druhim. Jutrona radość je tohodla zdobom nadawk. Nadawk, kajki šun džens, tu poda nas wo sebe křižere wukoneja, z tym, zo wozeweja šudže, kniez je zrowastanu, unie kniez žiwienia. Tuto nadawk przewozimy my, z tym, że jsme se zetkali tu na Božím mši, z tym, że so damy napełnić z jeho słowami, z wyskom, kotryż wukaża z toho, że je wun, kniez žiwy, z tym, że dżemy z tutej Božím mši, do naszej siedności, do naszym jutronu radość sposkrydkujemy. Niech sme žiwi wszyscy jutronej radości a nadziei. Amen. Wierzę do Boga wiecznego. Knieži Jezusa zrowa stanowszy se wszystko obnowił. Słysz nasze wołanie. Napielň svoju cyrkvi z jutronej radošću. Prosimy Cię, usłysz nas.
Daj, zo bychmy zaroriče, kajž naši křižarju, o Twoim dobyče svědčili. Prosimy Cię, usłysz nas. Dzierż nam nowe żywienie, kotreż si nam z roa stanuši dobył. Prosimy Cię, usłysz nas. Przewin z Bożej mocy, szy pospyty zwero. Prosimy Cię, usłysz nas. Przyjmij naszych neboich do swojego królestwa. Prosimy Cię, usłysz nas. Boże, Ty dawasz szemu nadzieju a żywienie. Daj nam z Tobą dobywać a żywym być wieki na wieki. Modlmy se. Boni jutro nie radość, że przyjadujemy se Boża na po Chrystusowy. Niech On obnowi apostolnia Twoją cyrki. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami.
pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, za Tybie, knieże, każdy czas, bo Ciebie pak dżęca wyskajo sławimy, gdyż bu złoprowane nasze jutro niejenio Jezus Chrystus. Wundzie je prawe jenio, kotreż je zembrało grzechy świata. Ze swojej śmierciu je naszą śmierć zniczył, a z mrtwych stanąwszy je nam żywienie obnowił. Toho dla wyskażon świat jutro nie radości, ale też niebieskie silności a janżelskie mocy, Tebie pieśń chwały śpiewaja, wospietują bez końca. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Deus in Syria terra gloriatura, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Woprawdzie światość knieże, żułosz je światość. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z Twoją cyrkwią, roczny święcień z mrtwych stanie na naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego, kiście Twojej prawicy powyższeny, Cię prosimy. Posvětu Ty dáraj z rosu svojho ducha, zobyś Ty nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czapenie uda za un klip, dżakowasze so, wamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też za un pojedzi keluch, dżakowasze so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoj przelata k podawaniu grzechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potajństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że sy nas połowo przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę i po wsze ziemi rozbrojeną a udospełnie jej lubości. Gromadźcie z naszym bamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spość nam wieczne żywienie.
ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariju, ze światymi apostołami a všemi światymi, kotřiž so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, Tyś se w niebiesach, świeć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Dzielny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas knieże od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Zmień so nad nami a pomhaj nam, zobychmy wotreka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Jutro je Jezus swoich uczomników z postrobom pokoja zweselił. Ja prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj kniezam, bądź stajnie z wami. Agnus Dei. Agnus Dei. Agnus Dei. Leče jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Bożom, z jutronymi sakramentami se swojej cyrkwi nowe żywienie darił, szkitaja zakowaju swojej lubości, a dowieciu do krasności zroła stanienia przez Chrystusa naszego Knieza. Lubię ostatni przyjął wam, kaj wszystkim naszym hostom, wszystkim, którzy dzień zetkacze, jutronu radość do utroby. Chrystus je z roa stanął, zabeno, on je z martwych stanął, wam wszystkim żonowany jutrem. Na tym ledniu, kotryż poswiecza z martwych stanienia naszego Knieza Jezusa Chrystusa, pożonuj was miłościwy Bóg, a zakowaj was przede wszystkim grzechom. Chrystusu mamy podziel na wiecznym żywieniu, przez Niego niech was Bóg dowiedzie do wiecznej krasności. Nasz Kniez a zbożnik je nas przez swoje cierpienie dowie do jutronej radości, bo niech nas przewodza dny naszego żywienia do jutronej radości, która się nigdy nie skończy. To spoštvam trojinitki Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Życzę pokoju, halleluja, halleluja.